Асхыс аймаандағы Индіркі Паза аалдағы школада пӱӱл парта кистіне 51 ӱгренҷі одырған. Пу тусха олғаннар чайғы тынағ кӱннері соонаң ӱгреніске тартылта парыбыстылар. Кемнең-де пу кирек ниик иртче, а кемнең-де сала майаң. Школада хорғыс чох синнерге кӧп хайығ салылча. Ол уроктар паза класста нимес тоғыс пастыра апарылча. Че ӱс айның аразына олғаннар ол-пу кӧнігістерін читір салчалар. Аннаңар чыл сай сентябрь айда ӱгренҷілер оларны сағысха кирзіннер тіп, ӱгредігліг эвакуация иртірілче. Внимание, внимание! Срочно покинуть здание! Пожар в раздевалке! Ӧрт школазар кірҷең ӧӧн ізіксер чолны туйухтабысхан. Хал парча оң паза сол сариндағы хоза ізіктер. Олғаннар класстардаң сығып, кӧні оларзар пастырчалар. Алаңас парған кізі чоғыл, прайзы ӱгретчінің чооғын исче, чахығларын толдырча. Ол туста школа тоғынҷызы ӧртті пос кӱзінең ӱзӱрче. Полған на кізі тирігнең тузалан пілче. Ол ағаа ӱгренген, сыныхтағ ирткен. Прай ниме тузында паза орта иділче. Нинҷе пар ӱгренҷі тізең школа алнындағы ачыхта турыбысты. Класс устағҷылары школа директорының орынҷызына иртен школаа нинҷе пала килгенін паза амды класстаң нинҷе пала сығарылғанын искірчелер. Хайда даа астых халған кізі чоғыл. Олғаннарны хорылыс полчатхан чирдең сығарар кирекнең ОБЖ уроктарының ӱгретчізі устапча. Ол аймах кінінзер Асхыссар ӧрт ӱзӱрҷең службаның устағ-пастаанзар эвакуация хайди ирткеннеңер чоохтапча. Прай тоғыс 1 минута 30 секунда аразына иділ парды. Пір этажтығ здание. Аннаңар мин паалапчам, піс 30-ха иртчем полғабыс, 30 секундаға. Так-то ол киректең, пістің мында пожарниктер килзе, махтаҷаң полғаннар. Но мин пӱӱнгі кӱнде кӧрчем, ол хомай. Мындағ эвакуация ӱгредіг чылы тоозылғанҷа тӧрт хати иртірілер. Полған на четвертьте пірер хати. Ол тустың аразына пастағы классха паза хонҷых ааллардаң пис классха килген олғаннар кирек кӧнігістер алып аларлар. Ӱгретчілер аймах-пасха инструктажтар иртірчелер. Ол санда посты чон аразында хайди тудынарға. Пасха кізілернең чоохтаспасха. Машиналарға аймах-пасха, я, таныбас кізілерге одырбасха. Аймах-пасха пакеттер мында кӧр салза, пірее таныбас мында кізілер кӧр салза, хайди улуғларға айланарға. Школада видеокамералар турғызыл парған. Амды пеер кірген паза мынаң сыххан кізі хайығ чох халбас. Прай ниме пазылча, хайраллалча. Ӱгренҷілернең удаа полиция тоғынҷылары тоғасчалар, комендантскай частаңар чоохтапчалар. ОДН-дағылар киліп, тоғынҷылар, олар аны прай ипти чоохтап пирчелер, пос сарханнаң, паза ниме, ДПС сотрудниктер киліп піске чоохтап пирчелер, правила дорожного движения, велосипедтең хайди чӧрерге, самокаттаң, роликтең. Индіркі Пазадағы осхас ӱгредігліг эвакуация сентябрь айда республиканың прай школаларында паза олған садтарында иртірілер.